Shaytana bandayali lumiya tuliu. Takbir! Allahu Akbar! Shaytana bandayali lumiya tuliu. نبلغ عني ولو آية نتسام توتر وزاجي كل يلا زايني شيطان ميكوتي نوبرغت كذا وانتم تنبو شيطان ميكوتي نوبرغت كذا وانتم تنبو ينتو مبي من يتنجسو أنت من دعوة لشمل يسوع ما بي من شمل يسوع أنت من دعوة Naawuni ni ti sum ni ya niŋ ka ka ya laɣim kpɛŋɔ ti musulin nabirigu ban be yintu tiŋgbani ni ni ti ya neegi tabi mini zaŋ kana A bɛ lahabali puuni Nagomsi Nagomsi deei musulinsi Nagomsi deei musulinsi o ni bo Nagomsi deei musulinsi Atakbir. Jumana wani ti fara kam na ne tini samu Janglan na wani ti fara kam na ne tini na samu ma Man kula labi nyange sam sam. Salata wurin ti makacca tun tun sama yayan duniya wani ke. Ka bang pande yan zambang sallana njumana ke kanni. Be duniya da ke salkuli ne ngunan ne. Ka salmini fa sallam man be munan nan le. Kani nduma wani na karin wannan karbani wannan kani taktama bede taktama bishan kan kaka wani sule taktama bede taktama shalbe nan da duniya puni palanye na na palanye na eh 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 ma Allahu akbar yana manzo Allahu akbar tanlan wani duma fi fara tanlan wani duma fi fara maye ta ta sun sun shalli din dai bin tun be shalli sun dai bin shil sun shalli din dai bin ya fili kaman na bamu tumbe tumbe kaman na mo danguru kurle kaman na bamu kandu manga wunu be za mo ma faya faya ndunga pum pum tu jamu nakarni na talla na ponku tu pago yemi ti tubang ka pang ti jam kayi bam palim moni zantum shalbni ben mo na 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 Salka shalka na wulungorli Tapala koko bora Nan salka shalka wulungorli Ti jama koko bora Liti jama ndulu yawani Sapachi yau ma ku jamti yosami Satupagi ko wuti ti samiyo Na wuni bora Wannan siyaka din sujada kabla yasi wannan joli ka din sujada ka kula yasi buku gorti sani pala ta pale bokana wun gor salsani pala ta jambu. Ti para pam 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 pam. Eza jamdami yanduma nduma nana kamparami ni din simsi ŋunam shɛli kama ka su shɛli kama paɣaburi kaalako ŋunam galisi ka tindum pahi n kɔŋ buɣisibu ka kɔŋ ŋmani saba tiligi duuma baagi duuma nyini nam kam din be dunia ŋɔ puuni nyini La shɛba kam din be an dunia ŋɔ puuni nyini Naawuni Na gumsi a mali alaafee a mali hankali naan zaŋ yɛtɔɣ shɛli na ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ Naawuni ka ba n-nyɛ dunia zaa ŋuni n-nyɛ Naawuni o yi yɛn ni a beni a yɛn beni o mi lan yɛn ni suŋ a yɛn beni a yɛn beni o yɛn ni a yɛn dɔɣimi a ni dɔɣi o lan yɛn ni a kpi a yɛn kpimi o mi yɛn ni a mali alaafee a yɛn mali alaafee ka a ti chaŋ ti zaŋ Naawuni n yɛn ni a malila Naawuni n chaŋ ti doli Naawuni so ni a zaŋ pahi a ba zuɣu ŋuni n-nyɛ Naawuni dunia zaa ŋuni n-nyɛ Naawuni a ba n-nyɛ Naawuni o jɛma ni nyɛ shɛli kam ka bi jɛmdi o li la gumsi ka nyin ti chaŋ ti dolila nufa ni a yɛn ni a yɛn zaŋla a gbɛɣu ni a nyɔhindi tiŋa ka mi zuɣu tima o ka mi zuɣu tima di pa lala a ba yi wum yɛlli ŋɔ wai di ku be n-kuti n-kuti Maya. Ma. A yɛla niŋ ma lahiʒiba o. Ka sa ka a yɛla ka di niŋ ma lahiʒiba. Ma. A yɛliya ni m ba n-nyɛ Naawuni. O yi bɔra, a yɛn benimi. O yi je, ka a kani. Nyin pa o yi bɔra, ka a chɛ ka a nam, o chɛ ka a nam. Boo, o yi je, ka a chaŋ hal nti yi dunia ka bi nam. O ni so ni bɔra, o ni ti a doro. O yi bɔra, ka o chɛ a ka a mali alaafee. Ma, ka n di bɔri ni m bɔhi, di bi yuui dalidali ŋɔ m ba puuni daa voog o. A mi ŋun mi n-daa chɛ ka o gba zaa puuni maa voog o maa? Ma, man yaba n-dɔɣi m ba, doo ka m ba mi yiɣisi nti nam ma. M ba o paɣa n-nyɛ a, o bia n-nyɛ ma, man na gumsi. To amaa na so ni faranim maa ni yɛri maa, m ma, o ka bia, o ka paɣa, so bi sɔŋdi o binshɛɣu shee, ŋuni n-niŋdi o binshɛɣukam. M ma, ninsal ni yɛli mɔɣu ni ŋuni n-niŋ ŋɔ, ŋuni n-niŋ ŋɔ. Mani n-nyɛ yili ŋɔ, ya ŋɔ mɔɣili ŋɔ, mani n-gbi li, ka ninsal n-gbi li. Ninsal ni niŋ binshɛŋa di galisiya. M ma, ka n di a m-bɔhi, a mi ninsal ni kana paai shɛm la, ŋɔ yi niŋ di zuɣu? Ya ŋɔ zoli ŋɔ, zoli shɛli din ku miri mɔɣili ŋɔ, mɔɣili maa nyaaŋa la zoli shɛli a ni ku yɛn yuli halli nti yuli m-bahi hal bi nyari di bahigu maa, m ma, lala zoli maa n-lee niŋ li. M ma, kpuɣim a ni ti yi teeku. A yi zani a ni yulila kom maa halli a bi nyari di bahigu. M ma, ka daa m ba n-niŋ m ba m-nam teeku maa. M ma, tihi, mɔri di beni, saa mira, wuntaŋ yirina, yuŋ zabira, zuɣusaa, tiŋa, m ba n-nam li. Ka m ba ni daa kani maa, lala binyɛra maa ŋun daa su li m-bɔŋɔ. To a yi yɛli ni n zaŋ m binshɛɣu labi maa, di ku tooi kpe yili ŋɔ maa. Lifanim maa ni yɛli na so maa, ŋuni n-nyɛ yɛlimaŋli Duuma. Ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun nam ti zaa ha nti tabili m ba maŋmaŋa. Ka shɛli zuɣu n yɛra a ba a ba zuɣu ka n yɛra. Ma, ma hali m ba ku tooi baŋ wula ka o yɛn niŋ baŋ. Man paai dunia ŋɔ, lifanim maa yɛliya ni dunia ŋɔ ti bee n-yi jahan ka ti yɛn niŋ dawama. Ni di zuɣu ti di pirim dunia binchɔɣu maa zuɣu n-fa ti lu jahannam. Ti tooi beni ka m ba bi mi. Allahu akbar Allahu akbar ma ma yɛn yɛlila yɛltɔɣa shɛli ni yɛli ka a yɛli doli ma n gba ni daa yɛn saɣi deei musulinsi daadiini bɛ daa yɛlimi ka n yɛli doli ba ma din ka a yɛn yɛli ka naan tooi lɛbi musulima di bi chaɣ n yɛli ka a yɛli doli ma ma wuɣi ma a nuu ashhadu an la ilaha illallah ashhadu ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu wa ashhadu anna anna muhammadu abduhu abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu Lifanim maa daa yɛla ni di maana n-nyɛ ni naa kani paɣila na ti tam lala. Binshɛɣu n-kani dunia yili ka a ni jɛmdi paɣila laa naa maa. السلام عليكم. Na na ka gɔri doro maa. Shawara ki ti ya nyin kpɛma na shɛm. Ustaz alaafee. Nga. Ustaz. Bɛ maŋli zuŋɔ daba yɛltɔɣa shɛli muɣisi ka di gari ti gɔŋ ti zuɣu n-taɣi ti doli tab kpɛŋ ŋɔ puuni. Dama ti piɛli mɔɣu ni luɣ shɛli polo n-tooi zahindi nimaani puhiri ti jiŋa ka puhiri zumba jiŋa nimaani. Ti bi lan nyara nimaani. Ustaz, ni din lan pahi, ti lɔri Atandali mini Alamishi noli. Yi ni yɛn bo shɛm ka ti mini a laɣim, ti bi nya ka a gbibi lala noli. Ustaz, ka bɛ lan zani nimaani. Ti tooi kpɛri yiya ni ti niŋdi da'awa yili ni yili ka ti kpɛri ti niŋdi da'awa. Ti bi lan nyara ni lala bini maa ka di niŋ ti muɣisigu ni gɔgaliga pam. Dini n-ti nyɛ ti ni doli tab maa Ustaz, ka zaŋ yɛtɔɣa maa ti a wum din kum shɛli a ni zaŋ ti ti ka chɛ ni niŋ birim zaa ka o mi tiŋgbani. Ustaz, Bee a lee bɔri ni a yɛli ti mi ni Ustaz Abdulmanan mini Ustaz Abdulgafar bɛ ni daa zaŋ adiini shɛli na ti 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 ka ti deei li ni ti nuhi ayi ŋɔ pa yɛlimaŋli adiini n-nyɛ li? Wuhi, di lan yɛli lala, A nya adiini shɛli puuni ti ni be ŋɔ maa, adiini m-bi lan paai li. Adiini lan ka luɣ shɛli m-pahi di zuɣu. O yi ti lahi buɣisi yɛlila di zuɣu yaa ka o gbubi ya ka di kpɛm. A nya yɛtɔɣ shɛŋa yi yɛri ŋɔ maa zaa? Ti ni be mɔɣu maa ni puhiri jiŋ shɛŋa ŋɔ maa zaa ni Jumaɣu jiŋli maa, ti mi ka ninvuɣ shɛb pahila ti zuɣu n-niŋla ti gba pahi ti zuɣu. Baaba chaŋmi ti tuhi ya ŋɔ lana ka o chɛ ka ti dabisi yina m-bɔri ti shee. To pumpɔŋɔ yi chaŋ ti puhiri jiŋli maa yaa, man kpalim ni be mɔɣu maa ni n-lihiri gilinda ni n nya ninvuɣ so ŋun yɛn di ti zuɣu. To dini n-tahi alikauli din yɛri ma saha shɛli kam, yi mini puhiri jiŋli maa ka n ʒiya n-yuuni ya ka baɣisiri gilinda. Di zuɣu ku chɛya ka yi so ʒiya, man mi ni ya m-bala saha shɛli kam. Ustaz, a ni yɛli shɛm ŋɔ maa zuɣu ka ti yɛma di mini di gbahi ti pam. Ti mali yili ka ti yɛn doli ka bɔhim bini ŋɔ viɛnyɛla ka di ti lee ka ti lahi ŋmari ŋɔ din shɛli bɛ ni gbahi o yaaba. O chɛ ka yi so ʒiya ɛɛ. Ustaz, suhupiɛlli lahibali shɛli ti ni lahi ʒina ni ti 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 a. Ustaz, ti ya ŋɔ naa maa nyɛ ti ya ŋɔ yintu naa maa. Ti zaa mi ka o bipuɣimbila beni ka o bi diɛmd o. Na gubisi to zuŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ, o bipuɣimbila maa o deei musulinsi bee niŋ tuuba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A je a diɛmdi o. Ustaz, din beni m-bala. Ŋɔ ka suhupiɛlli lahibali bee ti zaŋ na ŋɔ. Amaa binshɛɣu m-beni yaa ka mi yɛn nyɛ chɛ ka yi ŋɔ nyɛ ŋun ku gbubi la ashili. Mara chɛ ka ti ku nyɛ ŋun yɛn niŋ. Di ku lee yɛli yɛli ka so yi pa ni lala. O ti kpam yi maŋ pam ni n-tima tabili. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. O duma kuna yɛn Na. O n-toya ka kpaɣi. Yɛtɔɣa bo ka n lee gbubi shɛm? Nagulisi o lɛbila lifa. Kai, di ku tooi niŋ. Di ku tooi niŋ. Kam ka ti yɛn niŋ n-labisi nagumsi na ka ti mini o zaa ti jɛmdi buɣili yintu. Ti ni niŋ li. O ku tooi lɛbi lifa n-nyɔhindi tiŋa. Ti ku saɣi li. Ninvuɣ ŋuni n-lee yɛn yɛli dunia Naawuni lana ni o nyɛvili, o lɛbila lifa ka zaɣisi ti jɛmdi binshɛli ka nyɔhindi tiŋa ka tiŋ naa saɣi ti li di ku tooi. Ŋun be ninvuɣ ŋuni n-lee niŋ nti birigir o maa? Ka chɛ ninsalinima zuɣu n-tiri nti lihi so lan kani. Ni fa so lan kani din ni tooi birigi so. Ninsal lee birigu maa, o bi bɔrimi ni m baŋ lala nir maa. M ba buɣilana, ya ni Nakoro ni Danaa. Di nyɛla ninvuɣ shɛba maa bɛ daa niŋla tuuba n-lɛbi musulinima n-sɔɣi bɛ ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ka ti paɣiba yuli booni ba Muhammad, Isahak ni Hamza. Lala bɛ niriba ata maa bana n-niŋ o tuuba ŋɔ. Ka a nya lala niriba ata maa, bɛ bi lahi tu ni bɛ be yintu. Bɛ tu ni ti gbahi ba n-ŋma bɛ zuɣuri. Isahak, Abdulmalik, tara mɔɣu ŋɔ ka ti shiri ni. Ti kulima. Hamza, ti na ʒiya ti niŋmi suɣulo biɛla. Dama ti di yɛli Muhammad ni di ti nyɛ shɛli kam ni o chaɣ ti ba. Di zuɣu ti niŋ suɣulo biɛla. Hamza, Jamiya. Ui. Abdulmalik. Ishaq. Ui. Buja. Asibili yin zaa. Yi ŋmaligi ka chɛ ma yili maa ni, ka n chaŋ ti n-tabi yi maha ni a yili moon tia maa. N ku ʒimi ka sapashin bihi ata ka bɛ ti doli tab na, ka n du n-tam tia maa zuɣu, dama n je ni bɛ nya ma. N tamla tia maa zuɣu ka bɛ doli tab kpe ti yiŋ maa ni nti nuhi nuhi gili. Ya ka bɛ nyɛ ti? N nyɛla bɛn yina ka bɛ yɛli yino maa ni o zaya, ka bɛ niriba ayi maa ka bɛn ŋmaligi chaŋ. Ni ti yi labina, ka o chɛ ka lahibali paai ba ka bɛ kana ti naai ti. N zala ni halli ka yuŋ ŋɔ ti zibi. N na kul zala ni ka niriba ayi maa ka bɛ ti lahi doli tab labina. Bɛ ni doli tab labina bɛ bi nya ti. Afa, man ti yɛn nya yim ka bɛ di ŋmɛri wurindi ti ko duɣuri bonima ŋ-ŋme chibchibili hal ti dabi yili maa. Ni yɛliya saha shɛli ŋɔ, bɛ dahimla yili maa ka ti ʒiya ŋɔ. Hamza. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi ka tendi. Man naba n yuma ka n ʒiya ŋɔ. Abdulmalik, wula ka a lee niŋ baŋ ni tuma ŋɔ yɛn tummi ka yɛli ti ma? Hamza, N Duuma Naawuni o yiko m-bala. N Duuma Naawuni chɛ ka di dina ka n yɛli ya ŋɔ. Lahabali paai maa ni chaŋ ti yɛla Azima ni napɔro ni ti yiŋ la ni ka saɣim nɛma zaa din be din ni maa, ka m boli ni n ti bɔhi ya, Yi di lahi su ya ŋɔ bee man ka yi tumdi ŋ-ŋɔ tuma? Ka bɛ yɛli ma, Tuumbiɛri ŋɔ tatabo ka mali man ŋun su dunia ŋɔ kaman nuu ka di ni. Ŋun lee puya lala tuma ti chaŋ ti tum li. Dima nyɛla simsim. Ba buɣi lan tim ti ni ti chaŋ ti tum lala tuma ŋɔ. To, n di milla di chaŋmi ti tum li yi zaa zuɣu, amaa din niŋ ka di nyɛla buɣilan puhiya ŋɔ, di niŋ zuɣusuŋ pam. Paɣibiya buɣili yintu ni tiligiri shɛli yi yɛn tiligi zuŋɔ ŋɔ. Ɛɛ, di pa taali. Lala binshɛɣu din saɣim yili maa ni maa ni labisi di tatabo din gari li n-ti ba. Yi bi mi Nagumsi nyɛvili m-bala. Yi duma bili m-bala ti yɛn jɛmdi o. Yi duma takoliba kpakpa kpaŋ m-bala. Yi tum lala binshɛɣu ŋɔ maa, di dim o suhu pam. Ka m bɔri ni n yɛli ya, zuŋɔ ku mali wɔra, biriya ti pa ti lan buɣisi lala bini ka nuu ka di ni. Yi wumya? Pumpɔŋɔ chamiya wulan yiŋa ti deeya lala nɛma maa zaa n-chaŋ ti yuli ka yili maa mali. Chamiya! Wulana ni boli amaana di niŋ a lahizibu domin a bi kanna kpe zuŋɔ dabisili ŋɔ. M boli a na ni n ti kpahi a zuɣu ni yi bi baŋda ni sirisi alɔbo biɛɣu din ka kpee m-pahi yi zuɣu yi ni ti tiŋgbani ni. Bɔ n-chɛ ka yi yɛli lala? Yi ni chɛ ka nagumsi ka o zaŋdi n niriba n-chani ti jɛmdi na so dabam, ka chɛ man buɣili yi ni ti jɛma na so ŋun ka pili, na so ŋun ka zuliya, na so ŋun ka vulo, ka chɛ man buɣili yi ni ti to di zuɣu. Domiya soli n-chɛ ka o paai yi zuɣu, ka yi jɛmdi man buɣili yi ni tu. Yi yɛla ka o zaɣisi, Nyin labimina kpe nti yɛli ma ka m paai yi zuɣu. Ka ti suŋ o tiŋa ka o ku lahi tooi chaŋ balle o ti zali niriba n-chaŋ ti jɛm na so yɛtɔɣ shɛli din beni bala ka m boli a na kpe zuŋɔ dabisili ŋɔ buɣilana. Yintu kpamba. Wulana nimmohi paati. Ni boliya maa, nimmohi boligu ka n boliya maa. Yɛtɔɣili ŋɔ din nyɛla saanli n zaŋ ti yinim ban bɔŋɔ. Ka nyɛ muɣisigu n-zaŋ ti ma. Buɣili yin ti sa boli ma. Yi mi zaaha mi ka sɔha maa m-bi chani buɣili. O sa boli ma nti zaŋ zuɣu ni kpahibu n-zaŋ kpahi n zuɣu ni, ka zaŋ kukoli ti ma ni n zaŋ tin ya ni n na gumsi ni o kpɛh o nini o mi yili o nama puuni na. Ninvuɣili yintu ŋuni n-niŋ o ba ka o ba mi gba zaa niŋ o. Ni ti baŋ bi ti yɛn niŋ shɛm ka chandi shɛli o ni chani maa m-birigiri ti niriba maa ni ti baŋ bi ti yɛn niŋ shɛm ka lala biriginsim maa ka di ku lan beni. Ni di yi pa lala, ni o ni siɣisi alɔbo din ka ŋmali ka timsa ka bara n-zaŋ bahi ti yuntipuli ni. Ka m boli ya yɛtɔɣili ŋɔ timsi pam ka bara di ku tooi yɛli nayili. Boya, di kana gumsi mi ka yino ti dibiri baraba. Na gumsi o yɛrila ni fabila. N chaŋ birigiri niriba m-pahiri lifanim maa zuɣu ka buɣili yɛn ti. Ka di yoogi. Oi! A ni kpahim ŋɔ voŋgo be ya ŋɔ ni tooi yɛn yi ti na chani poli maa ni o bia na gumsi lɛbila ni pa ka be o nyɛvili ni di vorigu beni. Oi! Ai! Yulana, hal a daa ti yɛli lala, a tam ma yuŋɔ. Ti mini ti mini naa n-ʒi ni saha shɛli kam. Naa yɛtɔɣa puuni o wuhiri ti ni hal o nyɛvili ni pa binshɛɣu. Di ti chaŋ ti doli lala lifanim ŋɔ maa, o nyaandi luɣ so ŋun ni di lala bini maa nyɛvili. Di zuɣu a ni yɛli shɛli ŋɔ ŋuna, man bi nya ka di nyɛ muɣisigu n-nyɛ li zaŋ ti naa sani. Wa! Wa! Oi! Ti ni yɛtɔɣ shɛli n-wati ŋɔ maa, ti yi nya nachimba, dama ŋun mini nachimba beni nti pahi paɣisara, ka o nini maa tooi ʒiina. Ti yi paag o, o daa zaŋla yɛtɔɣa maa n-ti yino, o daa baŋ o yɛn tɔri li shɛm. Ti daa nyɛ ninneesim. Naa zo o ni nyɛ shɛm a sani ku nyɛli. Maa gba nyaŋ li. Di yɛlimaŋli zaa n-ku bala, dama saha shɛli kam naa mini bɛ nachin naa m-bala. A yɛn ni hal gbali la n-daa ka ka o mi n-diri bindira. Yulana. Yulana. Ni zaŋ shɛli tin ya m-bala. Baŋ ya yi ni yɛn niŋ shɛm ka di paai naa ka suɣili ku be di puuni ni bɛ paai. Ti gba ni niŋ shɛm nyɛ ti yɛli nachimba bee ka laa? Eh ah di ka gabbu ti ni ka ti cham. Di mo ka shee ti gba ku chama ti diri nachimba n gba ti yɛli ti chami. Kai! N-ti nam ma na piɛli. Nachin naa, nakumsi, oi, ka ti ma ʒili ŋɔ tatabo m-pari nakumsi. So bi yɛli ni nakumsi duuma bili m-bala. Nachin naa, a duuma n-nyɛ ma, m bia nyɛla duuma. Oi, ka ti yɛli ma ni nakumsi O pahila lifanim zuɣu n-nyɔhi ti tiŋa, ka o nyɛla ʒim n-nyɛ binnamdigu. To ni yi chɛ o maŋa, bɛ ku o mi labi. Nakumsi, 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 daa pun yɛla wula? Nyin daa pun yɛla wula? Nachin maa n-kana ni o ti yɛla zan a ni lɛbi lufa shɛm. Yi ʒiya maa yi bi wum ma. Nachin naa ka a ba ŋmɛ piliŋa. Ni yiɣisina ni na ʒini nyɛ shɛli din ka n-nyɛ maa, ni gu a di chaɣ ti pihi yi di puuni. A ba yi baŋ ni yɛtɔɣ shɛli din yina ŋɔ, di nyɛla yɛlimaŋli je ka ti yɛn kpi. Di zuɣu chaɣ ti ku daŋ ʒili labi ka vuhi. Chɛ ka a suhu ʒiya, di dama a ni yɛn yɛtɔɣ shɛli din yina maa, dahin shɛli n-kani ka m ba yɛn dihi li tarili. Bɛ mi yi ku je malifa kpuŋkpuŋ, di ŋuna sokam mafo ŋɔ nyɛla, ka chɛ ŋun niŋ piligi kana ti yɛli m ba la yɛtɔɣa. O gba ni doli tiŋa. Man dihi tabili ni dahin shɛli m ba ni yɛn baŋ ni ti nyɛla Musulinima. N Duuma Naawuni na ti tamlana, ŋun nam du ka galisi, o ni gu ti ka taɣi ti ni binshɛɣukam ka m ba ku tooi niŋ ti binshɛɣu. Di zuɣu chɛ ka a suhu ʒiya, suhudoo beni. Yawwa jɛmmani yi tulim bidib kuŋ ti yɛligi gba saa chaŋ o ti taai wa bɔfo che zaŋ tim ti ni yɛlimaŋli m mali nachinda kpiɔŋ pumpɔŋɔ n kɔbili ni. Tɔ! Ni din naai muɣisima nyɛmi ninsalinim ŋɔ yɛtɔɣa ka m bɔri ni a je sani. Nisa kam ŋun yɛn kpe ya ŋɔ na, zuɣu ŋɔ ni a wum o yɛli n tiŋgbani ŋɔ chani ni nyin chama n-ti ku lala nir maa kum shɛli buɣili yi tuli niŋ o bee chinja ka bɛ ku daadam. Nachinda, a wumya? Nachinda, Tɔ, dama nir laɣirila naangi zɔri gba je ti kpa bia zuɣu ka o paai taa. Di zuɣu buɣili yi tuli yihi a polo ka a yɛn naan zibi n-takahi zuɣu sɔŋ ŋɔ, buɣili yi tuli zali a nyaaŋa ka a yi takahi maa tima. Pa shɛli ni salim ŋɔ ka m bi bɔra. A wumya nachinda? Nachinda, Tɔ, Naa, n niŋ suhupiɛlli pam ni a ni pii ma a yim nachin naa maa. A mi ni n tɔɣi ma zuɣu n-nyɛ a pii ma nachin naa. To a mi ni tɔɣi ma ka a pii ma ni n tum tuun shɛli ŋɔ maa, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn tum gari a ni di lihiri ni yɛn tum shɛm maa. Bufa, ka a mi tɔɣi ma gari a ni ni di tɔɣi ma shɛm maa. Bufa, bufa. Buɣili yi ti bahili barika ni, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn tum n-gari a ni di lihiri li shɛm. Bu, naa, bu. Nyɛla ŋun yɛn tum li. Bu. Buɣili yi tuɣa kom bɔŋɔ ka tira. O yiŋɔ tiŋgbana yi kom bɔŋɔ. Yiŋɔ dabba yi kom bɔŋɔ ka tiri ya. M ba ŋɔ wumbihi ya kom bɔŋɔ ka tira. Yiŋɔ noli ŋuna yi kom bɔŋɔ. Yanim zaa ha yi siya je kom ŋɔ nyu. Yi kom bala ka tiri ya. O Gɔgaligi m-paɣi ma. Gɔgaligi m-paɣi ma. Gɔgaligi m-paɣi ma. Ka n kɔŋ kom, n kɔŋ dibu, n kɔŋ nyubu. Bɛ mini o zuɣu. M ba Wumbie, yin daa nyɛ ba tima paɣa ka tima zuliya. Ŋuni n-daa nyɛ a zundoo ka o ti yiɣisina nti nyɛ o nachin naa ka naa bia ti yiɣisi n-lɛbi lifa ka o lifa ŋɔ lɛbibu zuɣu ti je ka m bia ŋɔ ka naa ku o. Oi! M ba ŋɔ ni o wubiɛ yi ti yɛn sɔŋ ma. Buɣili yintu yi zaa benimi ka lala niŋsim ŋɔ ka di niŋda. Di zuɣu ka n zaŋdi n fabila zaŋdi tiri ya ni yiɣisi zali n-chɛ ka din ku niŋ bia niŋ o n-yɛrila nachin naa ka di niŋ naa bipuɣiŋgu ŋun lɛbi lufa ŋɔ n-yɛrila nagumsi. N yi yi kom ŋɔ ka tiri ya. M ba Yimana, m bi kanna ni nti pɔha ka tim sandaani maa ni binshɛɣu din paagi a maa zuɣu. Yɛlimaŋli, n mi ni kaman n ku a dapali maa. M ba Yimana, a nya m ba ni niŋ shɛm maa bee o ni niŋdi shɛm maa, di viɛla a. Yɛtɔɣ biɛri shɛlikam din niŋdi tiŋgbani ŋɔ ni maa, din viɛli m-bala. Piimi niŋ ŋɔ yihi nyɛ ya ŋɔ asanza niriba, ka fo ka ka yi niŋdi binshɛɣu di puuni. M ba Adam bia, bɛ daa gbaag o n-ku ka shɛli bi niŋ. A bi so bɛ ku ku o. O daa kula niriba n-dam dam niriba anahi n-zaaha be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ka di fo so bi tooi niŋ shɛli. Gol so ŋun garila ni, bɛ daa bilila ya ŋɔ paɣisara tuhili ni kɔbishii ka binshɛɣu bi niŋ. M ba Yimahana tayiri so bi deei ya ŋɔ tiŋgbani ni. Tuumbiɛri balibu kam bi deei ya ŋɔ tiŋgbani ni. M ba Yimahana ka din viɛli m-bala. Zuŋɔ din paagi a ŋɔ, bɛ ni ku a dapala ŋɔ, bɛ bi kpe a. To lala binyɛra maa ka lifanima maa yɛriti ni ti zaŋ li din ni di bi viɛla, ka labina nti doli Duuma so ŋun nam ti zaa ha, ka jɛm o. M ba Yimahana, yi zaŋ m ba yɛli ni ŋuni n-nyɛ Naawuni, ŋuni n-mi din niŋda ni di na yɛn niŋ ni din pun niŋ, ka n di bɔri ni m bɔhi m ba ni nyɛ Naawuni ka mi kam maa, din chɛ ka n yɛri lifa maa ka m ba bi baŋ. Maa mi tu ni m ba baŋ. A yuli, a nyɛla yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa, buɣili yinti ni bɔha, n-chɛ a ti buɣili yinti. Buɣili yinti bɛ yɛn buhi. Buɣili yinti o bɛ yɛn buhi. A bahi yimahina, sɔŋmi a suhu tiŋa, ka wum bia maa ni yɛri yɛtɔɣ shɛli. O ni sɔŋ yɛtɔɣa maa shɛm maa, a bi nya li? Bee o ni bɔhi a yɛtɔɣ shɛŋa maa, a ti li labisi zaɣ yini? bɔhi yɛtɔɣ shɛŋa maa, di dini m-bi niŋ ya ŋɔ. Di di simsi daba o ba ŋuni n-nyɛ ti Duuma. Di di simsi ni o ni nyɛ ti Duuma maa, bia maa ni niŋ tuuba maa ka o tooi lihi nya li. Ka o nya li, to dinzuɣu yɛtɔɣa maa di yi bi kpe a, man ni baɣi duu maa, di kpɛma pam n-kpe n zuɣu puri ni n-gbaai ma kaman nir ni yi ku shiɣi niɣiliŋga ka di gbaag a la. Lihimi a bia ŋɔ, a ni kpuɣi ma na yili ŋɔ, o bi zaŋ ma bol o ba paɣa. M ma bukaata ni nyɛ shɛlikam, o kumi ti ma. Ka di gari ninsal ni yi da nir puli n-dɔɣi n bia, ka bɛ ti ku o kur shɛli daɣiri kur shɛli bɛ ni ku o ŋɔ maa. Amaŋmaŋ a bi nya li. To dinzuɣu na gumsi, man pa dihitabili ni Duuma so yi n-yɛri ma ni a kani n-shiri pahila ŋuna. To di zuɣu yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ n-leei li fa. At-Takbir! Allahu Akbar! M ba yi mahina, a dii nya a paɣa maa, o gba zaa nya li mi. Di zuɣu baŋmi ni n na so beni n-gari m ba, m ba ŋun ku tooi nya Naawuni. Ka n di lan bɔri ni n sɔɣ a ka pa ka bɔhi yɛtɔɣ shɛli. M ba yi mahina, sal ni kuui li ni ŋuni n-niŋ ŋɔ, ŋuni n-niŋ ŋɔ, ka din kana paai shɛli la, m lee niŋ li. Misali, ti ya ŋɔ zoya ŋɔ, yuli n-teeku, yuli n-tiŋa, yuli n-tihi, yuli mɔri, yuli n-zuɣusaa, wuntaŋ puhira, ka yuŋ deera, bee ka lala, ka dinnim zaaha ni lee niŋ ka chɛ ti zaa tabili m-ba ti kamina saa. To lifanim maa ni yɛrina so maa, ŋuni n-su binshɛɣukam ti tabili ti mini ti m ba zaa. Yɛtɔɣ shɛli din yɛli ma ŋɔ maa, ninkurigu n-nyɛ ma, amaa n ni yiɣisina m-mali hal ti paai ni ʒiya shɛm, n na bi wum lala yɛtɔɣa. Di zuɣu n gba lɛbi li fa. Allahu Akbar. هدوا جدار العز والناس تبني صاروا للأعداء مثل ذيك الجلايا عدو الأمة حقق أكبر ما ناوي يبغى الأمن والخير يصبح نهاية Bula! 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 Akwai tasiri ta muka lafiya ba. An bi yi tsere. Ni ne na ko kallo. Bula! Albushi ni lafiya ma. Ni sana yin tukan ganne. Kan ya! Kan yi da. Bula! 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 Jimana oyizo gwamnati maa ninni ka chɛ duuma ka chɛ ti dola lifanima n-yɔhindi tiŋa ka ku nya ka shɛli ba a bia maa bo nya o man niŋ o ka nam biri ka ti ku bini maa ka a kum suli n-chɛ ti dola lifanima Jimana n zuɣu nyɛla biri kɔhindana a kpɛji o sabasha nama o yo bom. Agunna nam dahi barka. Juma na ti tutu Naawuni. A ni bo tutu Naawuni, a naan baŋdi bi tu na bo bin jɛmdi li m-pahi ma nyin tu na champɔŋ ŋɔ zuɣu dɔn mali nama yɛma kum yo kum yo. M ba, m ba Yimahina o na ʒini tuma taali. O tuuli taali m-bɔŋɔ ka o tum. M ba, m be n suhi a mi ka a chaŋ ŋɔ maa puuni o ni ti lahi paɣi li ka a naan ti a yɛn ti a nam tuma ni zuɣusaa. Yimahina. Naa. Oi. Di ni pa na gumsi zuɣu. Zuɣu n-lan chɛ ka bɛ zaŋ a niŋdi n dini wuhi a tab zuɣu ka bɛ saai puuni ka paɣi buɣili yintu ni tiligiri shɛli o ni tiligi a zuɣu ŋɔ. Isma. Naa, m paɣiya, m paɣiya, m paɣiya. Gushena bihisi lɛbi nipanim maa na gumsi bi zaŋ o noli ti naag o n-zaŋ o chuku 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 hal ka o gba ti lɛbi li. To ti zaŋ o chaŋ zuɣumaliba naa maŋmaŋ kuyisiba pahi ka ti chaŋ ka na gumsi lan doli na nti ku fa o. Ŋuna na a yi bi yiɣisi zani, a yi bi yiɣisi zani bee ee ti ni bi yiɣisi zani n-lihi yɛlli maa zuɣu di kpɛrila gɔɣu maa. Na gumsi lan doli na nti ku fa o. O ku fa o bahi di zuɣu yaa ɛɛ buɣili na. Ma ni nya yɛla maa shɛm maa, ti kul ni dolila goli yi tum daa boli na nti yɛl a yɛtɔɣ shɛl la. A ni daa zaŋ lahabali shɛli nti ti ma, din ka o yɛl a maa. Kai! Ti puɣi na gumsi o ʒi nubira n-yaɣi puu. Buɣili yintu bumbɔndiba talana nyɛ ŋun namdi lana nyɛ ŋun su nɛlinsi lana nyɛ ŋun su bumbɔni ka ni tooi niŋ shɛli ka so ku bɔha buɣili yintu. A daa ti tibili ka zaŋ kuli nti ti yuntu kpamba ka ti walim n-walim je. Yuntu kpamba gbaaya buɣili yintu ni niŋsim bela a sani. Toobu bela a nuu ni, a ni bɔri shɛli, dini n-niŋda, a ni je shɛli, di ku niŋ. Kpamba gbaaya ni a sɔŋ Nagumsi tiŋa ka o niŋ wahala ka nahim tiŋgbani ni hal ti labina a sani. A yi niŋ lala, o ni birigi ninvuɣ shɛb la. Ban labina nti jɛm nyin buɣili yintu, ka a deegi m bo, ka zaŋ n faŋa zaŋ ti ma m buɣilana. Din tahi ti na m-bala, ka ti kana di ti ti zaŋ kukoli n-zaŋ ti a, kukol shɛli din nyɛ nambɔɣu kukoli, kumsi kukoli din ka ti mali tira ŋɔ. Buɣili yintu bumbɔndiba talana. Yɛtuna! Kpɛma ti ni yi viɛli shɛm. Kpɛma ti ni yi viɛli shɛm. Nagumsi. Nagumsi. Nagumsi ni wula. Nagumsi. Isi ʒini. Bɔra n yɛra bi dim ŋɔ ma na yi tira ti bɔma pa a mɔri ninvuɣ so doo maa nyama mani nama ka a jamdi ma bɔra n taba a tuya ka ti wuhi ma tum tumbɔɣu ni tumma shɛm ŋɔ. Kai! Jimaje, sɛngu jimaje, bukpari jimaje, alizini jimaje, jimaje. Nagumsi, bula. Dɔrɔba na gari. Baba dilan kani. Bula. A kuma n bala. Ashe di pili puu dɔɣi o dim. A mi ka nakumsi nyɛla nyɛfili ka a miri dunia ŋɔ ni m bi bɔri ni binshɛɣu baŋdi m bia maa ka bɔ ni ka tum ma tuun shɛli a tum ŋɔ ti ti buɣa ka di lari nakumsi doro ka tam na duu maa nyɛma a pa mi ni daa jɛmdila mani buɣa bia maa ŋuni n nyɛma ka a mi ka m bi bɔri binshɛɣu din dabisi buɣa Bɔbdoli kaman yi tula champol la ka n ku tooi niŋ li. A mi ba, man yi tula champol ma, ka binshɛɣukam din be dunia daangi zuɣu mani mani n-nam li ka so. Hal yi boonila mani n-nama, ka a ti nya ninvuɣ so ŋun yɛn tum bara, ka yi ti jɛm jaabu, eh, ka so yi nyɛvili, dama bia maa mi nyɛvili m-bala. Ka o barigu ti yiri a sani. Ka n yi doro maa ka kana di ti kpa a zuɣu ni, buɣilana a ni ti ma tuun shɛli ŋɔ, yi lahi buɣisi li ni nyɛla a mini a zuliya dunia nyaangi zuɣu, ka a baŋ ni man binnamda zaa bi jɛmdila mani. Mani nyɛ bɛ duuma, man yi tira n champoli maa. Dunia Naawuni ee zaŋla tibili ŋɔ zaŋ ti a yi nya kom din yiɣisira. N yɛtɔɣa maa ni nyɛ shɛm m-bɔŋɔ, Pa mani N sɔŋ a bia maa yi n-ti buɣili ŋuni n-suli. Ka a yɛli ni a yihi li, a yi kuli, a ni nya ka di kpaŋsi n-gari din di pun be shɛm maa. N-zaŋ laazim pa. Nagunsi, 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 ni na nina, ni na nina Nagunsi. Akuto ni bo. Nagunsi, ka ba ti kele ti ŋun sheera ŋɔ ka yiɣisi, ka yi pumpɔŋ pumpɔŋ ka a ti zi yɛli dɔni ka yɛli a ku tooi yiɣisi. N tɔɣisimi ti paana ŋɔ ka bia gbiri neei viɛɣu ka ku tooi yiɣisi, o mi ku tooi neegi o nina. A ni sachi ni yi maa, o labila bee? Oi, chɛ ka n dini na. Ti ka na bin daa yɛli.